first started here, the class of 2026 was in 3rd grade. Cuando empecé aquí, la clase de 2026 estaba en tercer grado. A lot has happened since then, and the class of 2026 is a little bit taller than when I started. Han pasado muchas cosas desde entonces, y las clases de 2026 es un poco más alta que cuando yo empecé. Graduation marks a very important milestone. La graduación marca una nota muy importante. This is the border between childhood and adulthood. Esta es la frontera entre la infancia y la edad adulta. The line between life at home with the family and life out in the world, forging your own path. La línea entre la vida en casa con la familia y la vida en el mundo exterior forjando tu propio camino. The separation between others being responsible for you and you being responsible for yourself. La separación entre que otros sean responsables de ti y que tú seas responsable de ti mismo. There will be other big moments. Habrá otros grandes momentos. There's a stage in life where you and all your friends are getting married. Hay una etapa en la vida en la que tú y todos tus amigos se están casando. You build a life with your partner. Construyes una vida con tu pareja. And before long, there's the stage in life where you and all your friends are throwing baby showers. Y antes de que te des cuenta, llega esa etapa de la vida en la que tú y todos tus amigos están organizando baby showers. You'll realize your life matters, but not as much as the little life that just showed up in your home. Te darás cuenta de que tu vida importa, pero no tanto como la pequeña vida que acaba de llegar a tu hogar. Happiness and fun sounded important before, but now you realize neither actually mattered. La felicidad y la diversión parecían importantes antes, pero ahora te das cuenta de que ninguna de las dos importaba realmente. Just this little person. Solo esta pequeña persona. So you go to work for them. Así que vas a trabajar para ellos. You come home for them. Vienes a casar por ellos. You see them take their first step. Los ves dar su primer paso. You see them do something that makes you wonder if you were staring back in time into your own younger eyes. Los ves hacer algo que te hace preguntarte si estás mirando atrás en el tiempo, a través de tus propios ojos jóvenes. And there will be that first moment where harsh words come out and you remember how nice or rebellious you were as a teen. Y llegará ese primer momento en el que broten palabras duras. Y recordarás lo amable o rebelde que fuiste durante tu adolescencia. There's the stage in life where a lot of your friends are getting divorced or remarried. Hopefully you dodge this bullet. Hay una etapa en la vida en la que muchos de tus amigos se están divorciando o volviendo a casar. Ojalá tú logres esquivar esa bala. There's the midlife crisis stage, where you look up after years of autopilot and realize everything's about to start really falling apart. Existe la etapa de la crisis de la mediana edad, en la que levantas la vista después de años de vivir en piloto automático y te das cuenta de que todo está a punto de empezar a desmoronarse de verdad. The stage where you go to events just like this, but for the next generation. La etapa en la que asistes a eventos exactamente como este, pero para la próxima generación. Then the stage where the funerals start. Luego, la etapa en la que comienzan los funerales. Your circle gets smaller. Tu círculo se hace más pequeño. And at some point, they will have to pick out a fancy box for each of us. Y en algún momento tendrán que elegir una caja elegante para cada uno de nosotros. The average life expectancy in the U.S. right now is about 79 years. La esperanza de vida promedio en los Estados Unidos
es en este momento de unos 79 años. I'm going to sneak a little math in here. I apologize. 79 minus 18, let's round it to 60 years. Voy a colar un poco de matemáticas por aquí. Pido disculpas. 79 menos 18, redondeamoslo a 60 años. It's roughly 60 years to spend however you want. Así que son aproximadamente 60 años para gastar como tú quieres. You can trade your time for money. Puedes intercambiar tu tiempo por dinero. You can trade your time for stuff. Puedes intercambiar tu tiempo por cosas. You can trade your time for company. Puedes intercambiar tu tiempo por compañía. You can trade your time for others. Puedes intercambiar tu tiempo por otros. You can trade your time to get in better shape. Puedes intercambiar tu tiempo para ponerte en mejor forma. You can trade your time for entertainment and give it away to Amazon, Microsoft, Meta, and Netflix. Puedes intercambiar tu tiempo por entretenimiento y regalárselo a Amazon, Microsoft, Meta, y Netflix. We do not get to control what happens out in the world, or out in the stock market, or in the politics. No podemos controlar lo que sucede en el mundo, ni en la bolsa de valores, ni en la política. We do not get to decide on a lot of things. No podemos decidir sobre muchas cosas. Until now, you've only been allowed to make certain choices. Hasta ahora, solo se te ha permitido tomar ciertas decisiones. But for the next 60 years, you get to decide what to pour your time into. Pero durante los próximos 60 años, tú decides a qué dedicar tu tiempo. Will you use it to build a large and fulfilling family life? ¿Lo usarás para construir una vida familiar amplia y plena? Will you use it to get closer to God and unravel the mysteries of the universe? ¿Lo usarás para acercarte a Dios y desentrañar los misterios del universo? Will you spend this time with your friends? ¿Pasarás este tiempo con tus amigos? Will you use this time to see the world? ¿Aprovecharás este tiempo para ver el mundo? Will you use this time you have to make a giant pile of money? ¿Aprovecharás el tiempo que tienes para ganar muchísimo dinero? Will you use this time to make the world a better place in some way? ¿Aprovecharás este tiempo para hacer del mundo un lugar mejor de alguna manera? Will you use this time wisely? ¿Aprovecharás bien este tiempo? Or will you use this time poorly? ¿O aprovecharás mal este tiempo? The decision is yours. La decisión es suya. And if you don't want to make that decision, not making a decision is also making a decision. Y si no quieres tomar esa decisión, no tomar una decisión también es tomar una decisión. When we don't make a decision, we have decided to let the universe choose for us, and it may or may not care about our preference. Cuando no tomamos una decisión, hemos decidido dejar que el universo elija por nosotros, y puede que le importe o no nuestra preferencia. When we reach the end of our 60 years of time, did we spend it well? Cuando lleguemos al final de nuestros 60 años, los habremos aprovechado bien? Would future us be happy with how we chose to spend the little time that we were given? ¿Estaríamos contentos con la forma en que elegimos emplear el poco tiempo que se nos concedió en el futuro? When we take the time to look back, will we be happy with our choices? Cuando nos tomemos el tiempo para mirar hacia atrás, ¿estaremos satisfechos con nuestras decisiones? Or will we realize we chose poorly, or let the universe decide? ¿O nos daremos cuenta de que elegimos mal, o dejaremos que el universo decida? Will we look back and be content with the past and the future? Miraremos hacia atrás y nos sentiremos satisfechos con el pasado y el futuro? Or will we wish we could have done it better?
o desearemos haberlo hecho mejor. Be nice to future you. Sé amable contigo mismo del futuro. Old can seem like a long way away, but eventually you look up, look around, and realize that you too have become old, whether you were ready for it or not. La vejez puede parecer algo muy lejano, pero al final uno levanta la vista, mira a su alrededor y se da cuenta de que también se ha hecho viejo, estuviera preparado o no. Whether you thought you were making choices or just trying to get by, tanto si pensabas que estabas tomando decisiones como si simplemente intentabas salir adelante. Time is the most special and limited thing that you have. Take care of it and use it well. El tiempo es lo más especial, limitado que tienes. Cuídalo y úsalo bien. Oh, and take really good care of your teeth. Old age is better with teeth. Y cuida muy bien tus dientes. Las vejez es mejor con dientes.